Halo semuanya, selamat datang di channel Adastinaya. Pada video kali ini, kita akan membahas tentang manfaat alspice. Jadi, mari kita mulai. Alspice adalah bumbu rempah yang memiliki potensi besar dalam pengobatan penyakit tubuh berbahaya. Bumbu ini diperoleh dari buah pohon Pimenta dioica yang berasal dari daerah Amerika Tengah dan Selatan. Alspice telah lama digunakan dalam tradisi pengobatan alternatif karena kandungan senyawa alami yang dapat memberikan manfaat kesehatan yang sangat luar biasa. Apa saja manfaatnya? Tonton video ini sampai habis. Untuk yang baru bergabung dalam channel kami, bantu tekan tombol like, komen, subscribe, dan jangan lupa hidupkan notifikasi loncengnya. Yang like dan subscribe saya doakan panjang umur, murah rezeki dan sehat selalu. Mari kita simak manfaat alspice. 1. Antiinflamasi. Alspice mengandung senyawa antiinflamasi yang dapat membantu mengurangi peradangan dalam tubuh, seperti pada artritis, penyakit jantung, dan penyakit pernapasan. 2. Antioksidan. Kaya akan senyawa antioksidan, alspice membantu melawan radikal bebas yang dapat menyebabkan kerusakan sel dan berkontribusi pada perkembangan kanker. 3. Pengatur gula darah. Penelitian menunjukkan bahwa ekstrak alspice dapat membantu mengontrol kadar gula darah, bermanfaat bagi penderita diabetes. 4. Penguat kekebalan tubuh. Kandungan vitamin C dalam alspice dapat membantu untuk memperkuat sistem kekebalan tubuh, membantu melawan infeksi dan penyakit. 5. Pengobatan saluran pernapasan. Minyak atsiri dalam alspice dapat membantu meredakan gejala gangguan pernapasan seperti batuk dan pilek. Cara mengolah alspice. 1. Minuman rempah. Campur bubuk alspice ke dalam teh herbal atau minuman hangat lainnya untuk manfaat kesehatan yang unik. 2. Olesan minyak. Campurkan minyak esensial alspice dengan minyak oles lainnya, dan gunakan untuk pijatan pada area yang nyeri, khususnya pada nyeri otot atau sendi. 3. Tambahkan ke makanan. Alspice dapat digunakan sebagai bumbu pada makanan seperti daging panggang, sup, atau saus, memberikan rasa lezat dan manfaat kesehatan. 4. Inhalasi uap. Teteskan minyak esensial alspice ke dalam air panas, dan hirup uapnya untuk meredakan gangguan pernapasan. Ingatlah, penting untuk menggunakan dosis yang tepat. Kuantitas yang Anda gunakan dapat berdampak pada hasil yang Anda alami. Dosis berlebihan dari bahan alami pun dapat memiliki efek samping yang tidak diinginkan. Itulah manfaat alspice, serta cara mengolahnya. Semoga informasi ini bermanfaat bagi Anda.